Yma yng Nghylchydyfed, i ni wedi cyrraedd pencampwriaeth bryd y siarelei fan hyn. Mae wedi bod yn daith hir i gyrraedd y pwynt yma, a mae Derfel Harris o lan ymddyfru, yr arwerthwr a'r beirniad wedi ymuno, wedi bod gyda fi trwy'r bore a'r pnawn erbyn hyn yn gwylio'r cystadleuaeth. Mae wedi bod ni'n dda iawn yn dwi. Mae yna greaduriad cryf iawn wedi cyrraedd y pencampwriaeth. Bendigedig, mae wedi bod yn arddangosiad gwych i'r bryd. A mae dyna ni dafad a hwrdd fan hyn nawr yn y ffeinal. Dafad o gymeriad, mae'n torri chwysunan yn llythrennol ar hyn o bryd. Adrian Davies Glanbrydan yn cael trafferth i dangos i'r beirniad. Mae'n moyn dangos i'r beirniad bod hi ar gael yma. Mae hi'n dangos i hunan well y bar. A bod dim i dalai, na'r neges mae'n siarad i ni gyd, ynddo fe? Ond Adrian Davies Glanbrydan, Llandeilor, wrth gwrs, wedi cael llwyddiant ysgifol yn y gorffennol. Nawr yn wynebu her gan yr hwrdd ddwy flwydd neu hun o swydd amwythig gan Oliver James ar y chwith fan hyn. Felly dyma'r ddoi sydd wedi cyrraedd y bencampwriaeth. Ond mi'n gweld chi Derfel, chi wedi bod yn edrych ar y ddafad ddwy flwydd yma gyda Adrian ers y dechrau un yn y gystadleuaeth, mae'n dofyn. Fi'n sicr gyda'n dwysiad gyntaf fyd. A honno yw'r bencampwriaeth gwryd i chi, Lenny. I fi. Ond mae'r beirniad wedi cael gwreithi drad fan hyn, y beirniad John Geldard o Cymbria. Mae wedi'i tegwch hefyd, dwi'n meddwl, mae wedi cymryd i amser dros y bryd yma. Mae pob un wedi cyfarfod y teg adre rwy'n. A ni wedi chael ei. Mae Adrian Glanbrydan, man o'r deulo Llandeilo, wedi mynd â hi. A drion i'n mlaen i cael sgwrs sydyn i angryfau. Adrian, llong o farchiadau aruthrol i ti. O, wrth y fodd fi'n siŵr, ti wedi cael gwneud sydrar yn dalai, ond mae wedi bod werth i dangos i. Fantastic. Sano, beth i weid? Mae jyst yn... O, mae'n mor dwym. Mae'n mor dwym. Mae'n jobyn mor galed. Ond na, mae'n... I galed ddwy waith nawr, mae'n jyst yn... Rygog... Fantastic, really. A dwy... A'n bleser gweld y standard y defaid eraill. Yn y gol ond, really. Y safon wedi bod yn uchel yn y gysylltiedig drwy ddi draw, wrth gwrs, yn allwch chi bencampwr. Bryd. Pencampwr a pencampwyr. Do. 2004, chi'n hyderus. At fory nawr, mae'r bencampwriaeth fawr fory rhyngfryd. Cyrraedd heddi yn big achievement. Newn ni'n gorau fory at yr... Mae llongyfarchiadau mor iawn. Heiddiannol iawn mewn dosbarth safonol iawn.